Les usines. Se regardant avec les yeux cassés de leurs fenêtres et se mirant dans l'eau de pois et de salpêtre d'un canal droit, marquant sa barre à l'infini, face à face, le long des quais d'ombre et de nuit, par à travers les faubourgs lourds et la misère en pleurs de ces faubourgs, ronflent terriblement usines et fabriques. Rectangles de granit et monuments de briques et longs murs noirs durant des lieues, immensément par les banlieues, et sur les toits dans le brouillard aiguillonné de fer et de paratonnerres, les cheminées. Se regardant de leurs yeux noirs et symétriques par la banlieue à l'infini, ronflent le jour, la nuit, les usines et les fabriques. Oh, les quartiers rouillés de pluie et leurs grands rues, et les femmes et leurs guenilles apparues, et les squares où s'ouvrent des caries de plâtras blancs et de scories, une flore pâle et pourrie. Au carrefour, porte ouverte, les bars, étain, cuivre, miroirs hagards, dressoirs d'ébène et flacons folles d'où lui l'alcool et sa lueur vers les trottoirs, et des peintres qui tout à coup rayonnent sur le comptoir en pyramide de couronne, et des gens soûls, debout, dont les larges langues lapent sans phrase les âles d'or et le whisky, couleur topaze. Par à travers les faubourgs lourds, et la misère en pleurs de ces faubourgs, et les troubles et mornes voisinages, et les haines s'entrecroisant de gens à gens, et de ménages à ménages, et le vol même entre indigents, grondent au fond des cours, toujours, les haletants battements sourds des usines et des fabriques symétriques. Ici, sous de grands toits où sillonne le verre, la vapeur se condense en force prisonnière. Des mâchoires d'acier mordent et fument, de grands marteaux monumentaux broient des blocs d'or sur des enclumes, et dans un coin s'illuminent les fontes en brasier tors et effrénés qu'on dompte. Là-bas, les doigts méticuleux des métiers prestes, à bruit menu, à petits gestes, tissent des draps avec des fils qui vibrent, légers et fins comme des fibres. Des bandes de cuir transversales courent de l'un à l'autre au bout des salles, et les volants larges et violents tournent, pareils aux ailes dans le vent, des moulins fous sous les rafales. Un jour de cour, avare et rat, frôle par à travers les carreaux gras et humides d'un soupirail. Chaque travail, automatiques et minutieux, des ouvriers silencieux règlent le mouvement d'universel tic-tacement qui fermente de fièvre et de folie et déchiquette avec ses dents d'entêtement la parole humaine abolie. Plus loin, un vacarme tenant de choc monte de l'ombre et s'érige par blocs, et tout à coup, cassant l'élan des violences, des murs de bruit semblent tomber et se taire dans une mare de silence, tandis que les appels exacerbés des sifflets crus et des signaux hurlent soudain vers les fanaux, dressant leurs feux sauvages et buissons d'or vers les nuages. Et tout autour, ainsi qu'une ceinture, là-bas de nocturnes architectures, voici les docks, les ports, les ponts, les phares et les gares folles de Tatamar, et plus lointains encore des toits d'autres usines, et des cuves et des forges et des cuisines, formidables de naphte et de résine, dont les fontes de feu et de lueurs grandies mordent parfois le ciel à coups d'abois et d'incendie. Au long du vieux canal à l'infini, par à travers l'immensité de la misère, des chemins noirs et des routes de pierre, les nuits, les jours, toujours, ronflent les continus battements sourds dans les faubourgs des fabriques et des usines symétriques. À l'aube s'essuie à leur carré de suie, midi et son soleil hagard, comme un aveugle
errent par leur brouillard, seuls quand au bout de la semaine, au soir, la nuit se laisse en ces ténèbres choirs. L'âpre effort s'interrompt, mais demeure en arrêt, comme un marteau sur une enclume, et l'ombre au loin parmi les carrefours paraît de la brume d'or qui s'allume.